Franco iha programa editoriál ba edisaun Tersa, loron 12, fulan Maiu, tinan 2020. Maluk sira, ita hotu hatene katak oras daudaun Timor-Leste hasoru hela situasaun difisil rua hanesan koronavírus hodi implementa estadu emerjénsia kuaze fulan rua, inklui mós impase polítika ne'ebé la'o iha rai-laran kuaze tinan tolu maibé seidauk iha solusaun. Ho situasaun ne'e hatodan tebes ekonomia iha rai-laran. Maibé STL kontinua atende kliente no leitores sira liuhusi publikasaun notísia oioin. Di'ak maluk sira, atu hatene di'ak liután publikasaun STL ba edisaun ohin, ha'u sei hala'o diálogu ho ami-nia editór Godido Barros. Loron di'ak, señór, di'ak ka lae? Loron di'ak, Belu. Karik bele esplika uitoan em jerál publikasaun STL ba loron ohin nian? Sin, STL ohin loron nian iha pájina 12, ho notísia rai-laran nian iha pájina tolu. Pájina haat, pájina primeiru, segundu, ho pájina kuartu no kintu. Notísia ne'e mai husi notísia rai-laran nian. Headline STL ohin nian maka ne'e ligadu ho ita-nia polítika sira iha rai-laran, maka CNRT ezije Primeiru-Ministru atu retira an. Além ida headline mós iha notísia seluk maka ita haree iha dinámiku sira iha Parlamentu nia laran maka husi partidu tolu ne'ebé halibur malu, Fretilin, KHUNTO ho PLP, husu ona atu halo destituisaun ba iha Prezidente Parlamentu, ne'e hetan kedas resposta husi Prezidente Parlamentu Nasionál katak ita labele halo ona, la'ós tempu ona para atu ko'alia kona-ba destituisaun, maibé atu hein de'it bainhira Prezidente atu disolve Parlamentu Nasionál. Tanba depois de governu aprezenta nia orsamentu ba 2020 ninian la pasa, signifika governu loloos ne'e monu tiha ona. Ne'ebé Prezidente loloos ne'e iha loron 60 nia laran tenke disolve ona Parlamentu Nasionál. I além ida-ne'e, iha mós notísia sira seluk mak Covid-19 aumenta, aumenta. Agora sa'e ona ba iha 117. Katak Covid ne'e nafatin sei sai hanesan ameasa ida ba iha ita-nia rai-laran. Apezar durante ne'e ita seidauk, timoroan iha rai-laran seidauk mate ba surtu ida-ne'e. Além ida-ne'e mós iha notísia seluk maka Xanana la komanda TR la hetan independénsia, ne'e ligadu ho ita-nia polítika rai-laran, ema polítika ne'e la'o atu la desvaloriza ita-nia fununain sira, hanesan liuliu Xanana, ne'e deklarasaun mai husi ita-nia eis-prezidente, mós ita-nia eis-diplomata ida iha rai-liur, señór José Ramos Horta. Além ida-ne'e, iha mós mai husi, kontinua husi señór Horta nian, prefere iha governu inkluzaun. Governu inkluzaun ne'e atu halibur, governu ida atu halibur partidu hotu-hotu, ne'ebé agora hetan asentu parlamentár, bele hola parte iha governu, ne'e para dalan ida atu hakotu ita-nia impase polítika ne'e la'o iha rai-laran la to'o rohan, la iha rohan. Iha pájina segundu, mai husi mós señór José Ramos Horta, la konkorda ho subsídiu ba liña frente ne'ebé ki'ik. Ha'u hanoin husi sira ne'ebé durante ne'ebé sei ita akompaña, ita-nia médiku sira, ita-nia membru sira husi seguransa sira ne'ebé maka enfrenta direta iha frente liña, liña primeiru ne'e, balu lamenta ho desizaun governu nian atu fó valoriza sira-nia servisu no ho osan ne'ebé mezmu sira sakrifika sira-nia an hodi servisu ba, servisu iha área ne'ebé risku tebetebes. Ida-ne'e señór Ramos lamenta uitoan. Mas iha mós, iha pájina sira terseiru, kuartu nian maka Horta husu atu liberta prizioneiru balu. Ligadu ho ita-nia polítika, ita-nia situasaun, dala ruma mós governu tenke hanoin, ou governu, ita-nia órgaun soberanu sira hanoin mós atu liberta, hanoin mós ba ita-nia prizioneiru sira balu, dala ruma sei bele hanoin tiha to'o oinsá para atu bele liberta balu, ne'ebé tanba balu tama iha ne'e mós dala ruma ho problema ki'ikoan balu, por kauza la iha saida ba iha ne'ebá sira mós hetan pena ne'ebé boot, presiza mós haree mós sira-nia komportamentu ke se karik di'ak bele mós liberta sira husi prizaun, para sira bele hamutuk ho sira-nia família. Iha situasaun sira hanesan ohin loron. Além de ida-ne'e, iha pájina kintu nian maka ONU prontu atu fasilita situasaun COVID-19. Ida-ne'e maka notísia ohin loron nian. Notísia iha pájina ohin loron, iha STL ohin loron nian maka iha últimu maka profile no naran atividade. Sin. Publikasaun notísia ba ohin loron nian, tanba saida maka enkontru redasaun deside liu CNRT ezije Primeiru-Ministru retira governu ba oin. Deside ida-ne'e tama iha headline ba pájina 1 nian. Sin, notísia ne'ebé atu sai ba headline ne'e desizaun mai husi Konsellu Redasaun. Konsellu Redasaun ne'e mai husi editór sira ne'ebé maka servisu iha kalan nian, sira mak deside atu haree iha entre notísia barbarak ne'e ne'ebé maka foti atu sai headline ba iha jornál ohin loron nian, editoriál ohin loron nian. Ida kebaka iha ohin editoriál ohin nian, iha CNRT ezije, ninia headline, CNRT ezije Primeiru-Ministru retira an ne'e ligadu ohin oras ne'e ita akompaña katak ita-nia dinámika polítika iha rai-laran maka'as tebes. Liuliu ligadu mós ho ita-nia impase polítika ne'ebé to'o agora seidauk la iha rohan. Katak ninia dinámika ne'e to'o ohin, depois CNRT ne'ebé mak uluk hola parte iha koligasaun, depois sira sein iha akordu ruma nia retira an, depois la vota a favór ba orsamentu ne'ebé aprezenta husi governu, ne'ebé sira forma, ida-ne'e indika mós katak CNRT loloos ne'e retira an tan iha momentu ne'ebá. Oras ne'e membru governu CNRT bá sina fatin iha hola iha governu, oitavu governu, maibé CNRT ezije para atu retira an. Hetan ona saida husi CNRT rasik atu dada ninia membru sira oras ne'e sei iha membru iha governu. Sira mós fó opsaun, karik sei nafatin ezije, sei nafatin tuur iha sai membru governu, maka sira la reprezenta ona partidu, sira bele bá hanesan indivíduu atau bá hanesan independente. Ida-ne'e maka katak ida-ne'e notísia ida atuál, oras ne'e ita hotu akompaña hela oinsá ita-nia situasaun polítika iha rai-laran, depois de COVID-19, buat ida mak ema preokupa tebetebes maka COVID polítiku. Kuaze tinan rua to'o ba tinan tolu ita moris hela ho impase ida, inserteza. Katak ita la hatene, oras ne'e ita-nia la hatene to'o ninia finalidade ita-nia polítika ne'e sai nu'usá. Ne'e iha desizaun iha lideransa sira-nia liman, lideransa sira mak sei deside atu bá ne'ebé, ne'ebé mak di'ak ba rai ida-ne'e atu aselera ita-nia dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian. Tanba povu ninian maka dezenvolvimentu, ukun ne'e la'ós povu ninian, ukun ne'e na'i-ulun sira ninian, imi ukun para atu haree povu. Ida-ne'e ami deside ida-ne'e para atu fó hanoin ba ita, ba hotu-hotu para ita bele akompaña ita-nia polítika ne'ebé la'o iha rai-laran. Ne'e. Sin. Señór, ita hakat ba pájina 2 nian. Tanba sira mós editór iha enkontru redasaun deside mós Ramos la konkorda subsídiu ba liña frente ki'ik tama iha headline ba pájina segundu. Iha pájina segundu hola parte iha notísia sira mai husi polítika. Ne'e ligadu ho desizaun ita-nia polítika sira, desizaun polítika hosi ita-nia governu rasik. Ne'ebé loloos tenke valoriza ita-nia ema ne'ebé sei servisu iha liña frente ne'e. Ita la'ós osan ita labele haruka, maibé ita ema mak ita haruka, ne'ebé ita labele konsidera sira-ne'e hanesan ema ne'ebé la tenke valoriza ema servisu ne'e. Sira sakrifika sira-nia an, la'ós tanba osan. Maibé sira atu dedika an ba sira-nia nasaun, ba sira-nia povu, tanba tuir sira-nia kompromisu ne'ebé mak sira atu serví ba. Maibé ita mós governu hanesan aman, sira-nia aman ba sira, tenke valoriza sira-nia servisu ne'e para sira mós bele servisu ho hakmatek, la iha mosu tan lamentasoens hosi ita-nia liuliu ema sira ne'ebé sira de'it servisu iha liña frente ne'e. Sin, karik iha liña frente ne'e além de médiku, polísia, no mós sira seluk tan, inklui mós média sira hanesan jornalista sira, iha tama tiha liña frente ka lae tuir doutór nia haree? Sira ne'ebé sira halo servisu iha terrenu, sira hotu iha liña frente. La'ós de'it médiku sira ne'ebé mak atende direta ba ita-nia, la'ós médiku sira ne'ebé atende direta ba pasiente sira ne'ebé hetan sofre ba COVID-19. La'ós de'it ita-nia polísia sira ne'ebé loron kalan servisu iha lia, iha terrenu hodi kumpre regras, hodi ema hotu kumpre ba regras sira, implementa, ezekuta lei sira, regras estadu emerjénsia ninian, para ita bele prevene moras COVID-19. Maibé inklui mós jornalista sira ne'ebé mak halo sira servisu iha terrenu, sira-nia risku la halimar. Kuandu jornalista sira hetan, klaru la'ós jornalista iha média mak hetan, média ne'e com certeza iha hanesan dezagradu boot ida, tanba klaru, hotu-hotu sei bá hatán, tama iha, bá halo teste para tama hotu izolamentu, para labele halo espallamentu ba iha COVID moras ida-ne'e. Sin, señór. Hanesan iha pájina terseiru nakonu ho publikasaun, ita hakat ba pájina 4. Iha ese enkontru redasaun mós tanba sá mak deside liu Horta husu liberta prizioneiru balun. Iha pájina 4 nian. Sin, iha situasaun sira hanesan ne'e, situasaun sira ne'ebé presiza tebes família sira ne'ebé apoiu husi família. Ita haree, ita haree katak ora depois iha krize, impase polítiku ne'ebé la'o naruk, mosu tan COVID-19, maluk barak sofre tebetebes, la iha, menus tanba dala ruma osan la iha, ita presiza tulun malu dala ruma balun satan sira ne'ebé maka hanesan iha hela kadeia, nia hela husik hela ninia ferik-oan ho oan sira iha uma, la iha apoiu ruma husi família, sira hetan difikuldade boot. Ne'e maka ha'u hanoin, ne'e Señór Ramos Horta ninia hanoin ida oinsá governu ne'e tetu to'o haree ema sira ne'ebé iha família, sira ne'ebé iha komportamentu di'ak, sira ne'ebé la merese para bele tama halo krime, bele se maibé tetu to'o oinsá bele fó libertasaun kondisionál ba sira ne'ebé dala ruma merese para atu hetan ida-ne'e. Para sira bele halibur família, bele ajuda mós sira-nia família iha situasaun ida hanesan atuál. Di'ak, alende ne'e iha pájina kintu, tanba saida mós iha redasaun deside mós ONU prontu fasilita situasaun COVID-19 ba iha headline pájina 5 nian. Sin, ita Timor la iha materiál kona-ba COVID-19 nian. Ita ema nasaun balu halai ba nia sira rai, sira katak ita Timor iha situasaun ne'ebé minu tebetebes atu hatán ba, atu hasoru ameasa boot ida mai husi COVID-19 ne'e. Tanba ne'e ita presiza tulun husi nasaun sira barbarak, por ezemplu, durante ne'e mak ita hanoin, ita akompaña husi Xina, husi Austrália, sira mak fasilita ita, fó apoiu barbarak, oinsá ita bele hasoru surtu ida-ne'e. Ha'u hanoin, karik moras surtu ne'e sei nafatin sai ameasa ba ita, maka ita mós sente katak apoiu ne'e merese, ita merese atu simu husi ONU, karik sira atu fornese ida-ne'e gratuitu ba Timor, atu hasoru COVID-19 iha rai-laran. Di'ak, señora, hanesan ita hatene katak iha pájina 6, pájina 7 nakonu publisidade, inklui mai iha pájina 8, notísia internasionál. Mai iha pájina 9 mós husi opiniaun. I kontinua mai iha pájina 11, sei kontinuasaun pájina 1 nian. Ita haree katak iha pájina 9, iha editoriál ne'ebé hakerek katak labele terpancing ho polítiku na'i-ulun sira. Tanba saida maka parte deside liu ba iha editoriál hakerek ho labele terpancing ho polítiku na'i-ulun sira nian? Editoriál STL ohin nian liuliu atu fanun ba ita-nia maluk timoroan sira hotu, liuliu povu sira, oinsá ita labele mete ba ita-nia polítiku sira ne'ebé la'o iha laran. Ita hala'o, ita sei hanesan sidadaun, hanesan povu, ita akompaña husi ba lideransa sira maka urus, trata sira buat ida polítika ne'e, ita povu kaer buka mak servisu, oinsá para sustenta ita-nia moris. Tanba kuandu ita mete iha ba ne'e, ita mós bele sai hanesan instrumentu ba iha líder polítiku sira-ne'e nian, sira bele atinje sira-nia objetivu. Ne'ebé ita di'ak liu ita sai asistidór di'ak ba sira. Ita esperiénsia hanorin ita oinsá para ita bele hasoru situasaun sira hanesan ne'e. Krize 2006, ita mosu problema ida, ita ho ita han malu. Ne'e finalidade, ita simu malu, to'o ita balu fuan kanek, maibé ita tenke simu malu tanba ita mesak timoroan, mesak rai ida de'it. Ya, Timor nia oan ita labele soe malu. Ne'ebé agora ida-ne'e mós hanorin ita. La'ós pasadu ida, 75 ne'e mós hanorin ita ba sai mós lisaun ba ita. Ne'ebé ami husi editoriál, ita editoriál STL ninian, ohin mós fó hanoin ba ita-nia maluk sira katak husik ba lideransa sira mak rezolve sira-nia polítika, sira mak hatene dalan ne'ebé sira atu solusiona ita-nia polítika iha rai-laran. Ita lalika mete, karik ita mete, ita mak sei sai vítima ba polítika sira-nian. Husik ita polítika sira mak rezolve sira-nia problema, tanba ne'e kadeira sira, sira-nia kadeira, sira, tanba iha polítika hanesan atuál, balu hakarak defende nia kadeira, balu hakarak buka nia kadeira. Ita labele mete ba ida-ne'e. Ita mete ba ita-nia servisu, buka servisu para sustenta ita-nia moris. Labele mete, kuandu ita mete maka ita mak sei sai vítima. Ne'e mak esperiénsia husi ita-nia pasadu ne'ebé ita hasoru, bele sai hanesan lalehan ba ita-nia ba situasaun ohin loron nian. Sin, relasiona ho editoriál ba loron ohin dehan katak labele terpancing ho polítika na'i-ulun sira nian. Karik implementa mós ba média ou hanesan jornalista sira ne'ebé mak durante ne'e hakerek hela notísia iha ita-nia rai-laran. Sin. Iha situasaun hanesan atuál, jornalista sira mós iha risku halimar. Katak ita mós halimar iha la jogu polítika ida, hanesan ita jogu iha polítika ida risku halimar. Ne'ebé jornalista sira mós tenke hatene. Ne'e la'ós mensajen de'it ba ita-nia povu em geral, maibé mós mensajen ba ita jornalista sira hotu. Oinsá ita bele tau ita-nia an iha klaran situasaun sira hanesan ne'e. Para ita mós bele seguru ba iha parte ida, ita bele seguru ba iha parte ne'ebé sei entre rua ne'ebé ne'e ita bele seguru iha sira-nia leet, sente seguru iha sira-nia leet. Ita labele sai parte ba ida. Kuandu sai parte ba ida, ita sai inimigu ba parte seluk. Jadi ita iha klaran, ita sai amigu ba sira hotu nafatin, hodi hato'o informasaun ne'ebé di'ak ba ita-nia leitór sira, ba ita-nia timoroan sira tomak iha rai-laran. Ya, obrigada, señór. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba loron ohin nian. Keta haluha akompaña nafatin programa editoriál loron-loron ne'ebé ho tópiku la hanesan. Ha'u Guilhermina Franco, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada no loron di'ak.